Килегеҙ! Матур күлдәк, тәңкәле камзул. Һәм тағы ла башына ике яулыҡ. Эйе. Береһен уның яҙып ябындырабыҙ. Ҡалай матур яулыҡ, юлбарсыбыҙ ҙа матур. Ә икенсеһен артҡа сөйөп. Ҡалай килешә. Йәмәғәт, мин ҡәнәғәт. Ҡәнәғәт. Тик һүҙемдән сыҡмағыҙ. Юҡ инде. Һис һүҙемде йыҡмағыҙ. Йыҡмабыҙ, Йыҡмабыҙ, йыҡмабыҙ. ҡыҙҙар. Әйҙәгеҙ әле. Аллаһыма салли ғәлә сәййидина Мөхәммәд. Һау ғынамы, балалар? Һәйбәт кенә тораһығыҙмы? Ярай. Әссәләмә алейкум. Балалар, Хуш. Бына шулай, балалар. Нардуған да, нардуған тиҙәр. Туҡталым әйтәм. Мин дә барып ҡарап, күреп киләйем әле тим. Ҡайһылар байрам итәләр икәнен. Барайым, кәңәш итәйем, фатихамды бирәйем тим. Һәйбәт икәнһегеҙ, инәй. Әғүҙу биллаһи минәш шайтанир ражим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһ. Доғаларығыҙ ҡабул булһын инде. Амин, шулай булһын, балалар. Йә, байрамдар нисек бара, балалар? Бына башларға ғына торабыҙ, инәй. Бик һәйбәт. Ә һеҙ Нардуған байрамының ҡайҙан килеп сыҡҡанын беләһегеҙме? Беләбеҙ. Белһәгеҙ, белгәнегеҙгә мин һөйләгәндәрҙе лә өҫтәп ҡуярһығыҙ. Нардуған байрамы йылдың иң ҡыҫҡа көнөнән, 25 декабрҙән башланып киткән. Уны инде беҙ бер аҙна байрам итә торғайныҡ. Ә инде боронғолар ҡышҡы селләнең беренсе аҙнаһынан байрам итә башлағандар. Инәй, бер аҙна буйы эшләмәйенсә ашап эсеп уйнап көлөп тиң ятҡандар микән? Аһ, аһ, улай түгел. Ашы ла барған, эше лә, байрамы ла барған. Эйе. Байрам тигәс тә һин әллә, хәҙергеләр кеүек ҡолға башына ҡыҙыл флаг элеп, аҫтында эсеп, иҫереп ятыу түгел. Байрамды халыҡ байрам итә белгән. Йоланы йола итә белгән. Ә инде ҡышҡы селләнең беренсе аҙнаһы тиеүем, ул инде февралдең биштәренә тура килгән. Эйе. Был инде әле әйтеп үткәнемсә, көндөң иң ҡыҫҡа ваҡыты булған. Был инде ҡояштың тыуған көнө тип аталған. Шуға күрә лә нар һүҙе, ҡояш тигән һүҙ, ул монгол теленән алынған. Белдегеҙме? Шулай, ҡышҡы көндө лә, ҡышҡы байрамды ла байрам иткәндәр. Ул инде ҡышҡы Нардуған тип аталған. Йәйге байрамды йәйге Нардуған тип атағандар. Инәй, инәй, әте йәй көнө байрам итәбеҙ булып сығамы ни? Эйе, эйе, эйе. Йәйге Нардуғанды икенсе төрлө аяу ай итеп йөрөткәндәр. Эйе. Был инде тәбиғәтте, тереклекте, урман һыуҙарҙы, ғөмүмән тәбиғәттең бөтә байлығын аяу, тәрбиәләү, һаҡлау тигән һүҙ булған. Ҡалай һәйбәт булған икән. Шулай булған, Ҡалай балалар. һәйбәт булған. Ҡара әле, балалар. Йәгеҙ әле, егет елкенсәк, ир-аттар килгәнсе, тиҙ генә фал асып алығыҙ әле. Кемгә кем бәхетенә кем яҙа, кемдең сәсе кемгә бәйләнгән, кемгә төшә, шуларҙы тиҙ генә юрап алығыҙ әле. Шулай итә торғайныҡ. Беҙ ҙә шулай итә торғайныҡ, балалар. Бына фалды шулай итеп һалабыҙ. Ошондай валсыҡты йомарлайбыҙ ҙа, бына ошо һүрәткә һелтәйбеҙ. Кемдең валсығы ниндәй яҙыуға төшә, шул ғәмәлгә аша тигән. Кем сығыр икән? Башлап үҙем фал һалам. Үҙем алып ҡарайым әле. Бына шулай итеп йәмкәгеҙҙе алаһығыҙ ҙа, ҡулдарҙы һалаһығыҙ. Бына һиңә май, бына һиңә ит, бына һиңә бутҡа, бына һиңә шәкәр. Шулай итеп әйтәһегеҙ. Ҡарағыҙ уны, бик мулламағыҙ. Иттең хаҡы хәҙер 3000, майҙыҡы 2000, икмәктеке 200. Төшөндөғөҙмө? Төшөндөк, төшөндөк. Бына һиңә бал, бына һиңә ит, бына һиңә икмәк. Бөтәһе лә ҡиммәт. Мулламайыҡ, мулламайыҡ. Ҡыҙҙар, ноҡот һала һалайыҡ, кем килер икән? Ноҡотто еңмә. Хәҙер балалар. Оҙон оҙаҡ юл булыр, осона сыҡҡан бар микән? Ҡыҙҙар, минең ноҡотҡа берәүҙең һыны төшә. Кем төшә? Уның ҡулында тылсымлы әйберҙәр. Тылсымлы! Ҡулындағы тылсымын күрһәтһен. Күрһәтһен, күрһәтһен. Күрһәтәм, ҡыҙҙар, бына күрһәтәм. Оҙон-оҙон юл булыр, осона сығыр кем булыр. Кем булыр икән? Балалар, минең ноҡотҡа тағы ла берәүҙең һыны төшә. Кем икән? Үҙе ҡарт, үҙе дәрт. Әйләнә һуғып, ә булыр. Кем икән? Һай, бына тағы ҡуҙ. Әйҙә ҡунаҡ, түрҙән уҙ. Юҡ. Нардуғанда һөнәр күрһәтмәй түргә уҙыш юҡ. Уҙыш юҡ. Фәтулла! Буш ултырған ҡуҙ булып, туң йөрәккә ҡул һалып, ике егет килә ятыр. Икеһе лә һай-һай батыр. Ике егет батырҙар. Ҡуш ҡуҙ булып ултырып, һыйланғандар ошомо? Беҙ булабыҙ. Бик һыптағай һүҙҙәре. Ниҙә икән йомошо? Ҡуй әле. Беҙҙә бөгөн Нардуған. Беләбеҙ. Һөнәрең булһа, ҡал туған. Ә булмаһа? Һөнәрһеҙҙе тотмайбыҙ. Ҡайтып йоҡла, бар туған. Йә, ҡуй, ҡуй, ҡуй. Беҙ улай өйрәнмәгән. Ҡуйығыҙ әле, ҡыҙҙар. Беҙ улай өйрәнмәгән. Ай, үләм, үләм, үләм. Ай! Уф, Алла, үләм, ай. Ни булды, Мәҙәк дуҫ? Үлмәй, әммә. Булма шул. Йәшәргә тырыш, Мәҙәк дуҫ. Тырышһаң да, тырышмаһаң да булмай. Үлмәй инде минең хатта хатының кәрәкмәй, Мәҙәк дуҫ. Сөнки врач миңә барыбер һин үләсәкһең тине. Ай, нисек инде улай, Мәҙәк дуҫ? Нисек инде улай? Нисек инде улай? Белмәйһеңме ни? Өфө халҡының ғүмере ҡыҫҡаҡ бит. Фенол бөгә шул, Мәҙәк дуҫ, беҙҙе фенол. Бөтөрә инде, ҡайҙа Диоксин менеп сыҡты, бөтөрә. бөтөрә. Эй, бөтөрә тигәндәй. Ҡара әле, ҡыҙыҡ дуҫ. Нәмә? Һиңә минең бер үтенесем бар. Эй, әйтеп ҡал. Бөтә үтенестәрҙе үтәйем, Мәҙәк дуҫ. Мин әйтәм, ҡапыл мин китеп, нитеп барһам, һин мине оҙатырға, күмешергә килерһеңме? Ул, Мәҙәк дуҫ, бына шундай байрам көндө, Исма, минең йөрәкте өҙгөләмәй инде. Ну, килербеҙ, шунда күмербеҙ. Ҡара әле, юҡ өсөн ҡайғыраһың. Рәхмәт. Әле бит берәүҙе лә күммәйенсә ҡалғандары юҡ. Рәхмәт. Не күмербеҙ? Ул генә дә бай. Ну, йәшәргә тырыш барыбер, Мәҙәк дуҫ. Ә бына шунда мине матур итеп оҙатҡанда миңә берәй йылы һүҙ, телмәр һымаҡ нәмә һөйләрһеңме? Телмәр? Бәй, һөйләрбеҙ инде, Мәҙәк дуҫ. Хәҙер шул һүҙ һөйләү заманы бит. Ҡәҙерле дуҫым Мәҙәк. Һин беҙҙең аранан бик иртә йәшләй киттең. Һин бит йәшәргә лә йәшәргә тейеш инең. Заман ауырлығы бөктә ине. Телевизор аша һин ҡатнашҡан ҡыҙыҡ менән мәҙәк тапшырыуҙарында тамашасылар бик яратып ҡабул иттеләр. Ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә мин халҡымдың, һин халҡыңдың һөйөклө, яратҡан артисы булып танылдың. Һин бөтә кешегә лә, бөтә яҡтан да өлгө, үрнәк булдың. Һин ғөмүмән талантлы, гениальный, идеальный, почти бөйөк кеше була яҙҙың. Хуш, тыныс йоҡла, Мәҙәк дуҫ. Һиңә ни рәхәт, һиңә еңел. Йығылып үлдең дә ҡотолдоң. Был мәхшәр донъянан, был мәхшәр ваҡытта. Ә мин нишләргә тейеш һуң, Мәҙәк дуҫ? Шәп булдай, во! Мин оҡшаны. Тик мин үлмәҫкә булдым бит әле. Ай, нисек үлмәҫкә булдың? Татлап әрәм була бит. Мин Нардуған байрамында кеше үлеп ята тимен, әй. Йәшәйек әле! Йәшәйек! Килешмәй ул Нардуған байрамында, гөрләшәйек күңел асып, дуҫтар араһында, килә уйнағыҙларым, килә йырлағыҙларым, һеҙ дуҫтарым менән мәңге бергә булаһыҙларым. Бергәләп йырлайыҡ әле, өҙә баҫайыҡ әле, Нардуғандың байрамында күңел асайыҡ әле, килә уйнағыҙларым, килә йырлағыҙларым, һеҙ дуҫтарым менән мәңге бергә булаһыҙларым. Әй, ныҡытым, ныҡытым, Нардуғанға бир ҡытың. Бишәү төшә ныҡытҡа. Үҙҙәре ныҡ килбәтһеҙҙәр, әллә инде бисура. Эй, ныҡытым, ныҡытым, Нардуғанға бир ҡытың. Субханалла, субханалла, кемгә сығырға белә. Башҡортомдоң ғорурлығы каруан һарай килә. Алмай уйланып, уйлап ятҡан уйҙарҙы, таралышҡан ҡуйҙарҙы. Ҡалай итеп йыяйым, ҡалай итеп тыяйым, ҡалай итеп йыяйым, ҡалай итеп тыяйым. Йөрәгемдең һағышы, йөрәгемдең һағышы, 77 яу күргән, 77 дау күргән. Халҡым ғына шул минең, ялҡын ғына шул минең, халҡым ғына шул минең, ялҡын ғына шул минең. Бөгөнгөһөн уйлайым, иртәгеһен буйлайым, иртәгеһен ишәккә тип ҡулым һелтәп ҡуймайым. Ҡулым һелтәп ҡуйыр инде ишәктер тип уйлайым. Ҡулым һелтәп ҡуйыр инде ишәктер тип уйлайым. Ай Уралым, Уралым, ай Уралым, Уралым, ил һаҡлаған ҡоралым, ил һаҡлаған ҡоралым. Ятып ҡалған төнөң бар, ятып ҡалған төнөң бар, балҡып янған көнөң бар. Мең йыл йәйгән түлең бар, түл йәйҙергән телең бар. Телде һаҡлар халҡың бар, илде туплар хаҡың бар. Мең йыл йәйгән түлең бар, түл йәйҙергән телең бар. Телде һаҡлар халҡың бар, илде туплар хаҡың бар. Ҡунаҡтар, ашау һыуына. Табын өлгөрҙө. Табынға рәхим Табын. итегеҙ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Был яҡҡа керегеҙ. Ey nardugan, nardugan, narduganға бар туған, һимеҙ һуғым һуйылған, һиңә өлөш ҡуйылған. Өлөшөң алсамалап, сығармайса яманат, салыу һөйәк салыусыға, төтөш елек бағыусыға, баш һөйәге башлауға, тулараһы ташлауға. Майын йотһаң һимерерһең, һөйәк алһаң кимерер. Бынһы була муйыны, ете була быуыны, ете быуыны кемдеке, ала белһәң һинеке. Алғы умыртҡа өлөшлө, өлөшлө ҡул килешле, артҡы умыртҡа 12, ала белһәң һинеке. Башын алыр атайың, ботон алыр ағайың, ҡарындашың аяғын, еңгәң алыр тояғын. Унан килә һигеҙ күҙ, һигеҙ күҙгә һигеҙ үҙ. Ырыулы ил ырыҫыр, ырыуһыҙ ил ҡырыҫыр, ырыулы ил уңғаны, ырыуһыҙ ил туҙғаны. Ырыу башы булмаһа, ырыуыңдан ни ҡалыр? Ырыу башы булмаһа, ырыу бөтөр тарҡалыр. Ырыу башы ҡорбашы, булһын уның үҙ башы, яттарға ялынмаһын, әсиргә алынмаһын, ырыуына таянһын да, ырыуым тип гел янһын. Нәфәр юлбашһыҙ булмаҫ, ырыу юлдашһыҙ булмаҫ. Тоғро юлдаш һайлайыҡ, юлдаштарҙан ҡалмайыҡ. Эй, Нардуған, Нардуған, Нардуғанға кил туған. Эй, Нардуған, Нардуған, Нардуғанға кил туған. Йәгеҙ, туғандар, Нардуған ашыуынан рәхим итегеҙ. Рәхмәт, рәхмәт. Шундай рәхәт инде, йәнгә ялы ҡырпаҡларыңда. Мин мәңгелек уны белмәҫлек әмәл, донъяла һин тик һин барында. Туған яғым шундай рәхәт инде, йәнгә ялы ҡырпаҡларыңда. Мин мәңгелек уны белмәҫлек әмәл, донъяла һин тик һин барында. Туған яғым шундай рәхәт инде. Мулла тәкбир әйтте, инде тышҡа сыҡһаҡ та була. Ихатала уйын ҡорорбоҙ, арҡысаҡ батмайса, таң йондоҙо ҡалҡмайса ҡайтыу юҡ ул.